Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte odadayım arkadaşlar. Hani de dedim ya size bir video çektiğimde Çanakkale Destanı videosunu şeyini de göstereceğim diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde gösterdiğim boyamaya da devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle mesela yapayım. Gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar galiba çok güzel oldu. Gerçekten yani bilemiyorum. Arkadaşlar şöyle mesela göstereceğim sizlere de. Buraya Türk bayrağı, buraya ateş, buraya adamı çizdim, buraya da dur yolcu. Bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devin battığı yerdir diye yazdıydım. Arkadaşlar daha sonrasından bir şey daha ekledim arkadaşlar. Belki görüyorsunuzdur şu anda. Şöyle mesela yapayım. Evet arkadaşlar bu. Buraya da not olarak da herkesin kalbindesin Türkiye diye yazdıydım arkadaşlar. Evet şöyle mesela. Bu hem bunu gösterecektim arkadaşlar bu videomda, hem de arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Böyle mesela boyuyorum. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Ama ben asıl şeyi getiriyorum. Evet arkadaşlar getirdim slime'ı. Az önce full baloncuk olmuştu arkadaşlar. Şimdi de birazcık baloncuk var üzerinde. Evet arkadaşlar. Ben hemen kamerayı sabitleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şu şekilde göstereyim sizlere. Mesela alayım. Arkadaşlar burada ne var diyorsanız şöyle mesela örtü vardı, onu bu tarafa attıydım. Gerçekten de müthiş olmuş arkadaşlar. Şöyle mesela. Arkadaşlar bir de bir şey diyebilir miyim? Belki bunu bu slime'ın rengi hani yeşil ya. Çok güzel bir bebek yeşili arkadaşlar. Kamerayı fazla gözükmüyor. Her zamanki gibi. Arkadaşlar bebek yeşili olduğundan bu sarı falan içine kattığım boncuklar arkadaşlar bunun rengini değiştirebilir. Çünkü arkadaşlar bunlar renkli olduğundan buna iz geliyor. Şöyle mesela göstereyim. Şu anda bir de abimin odasındayız arkadaşlar. Bir yarım saat sonra da patine bineceğiz arkadaşlar. Dışarıda hava çok güzel. Onu da göstereyim. Evet arkadaşlar şu anda kış mevsimindeyiz ama dışarı yaz gibi söylemesini göstereyim. Yaz sanki arkadaşlar, gerçekten dışarı çok güzel. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla dışarı gerçekten de çok güzel. Şu anda 29 tane videomuz oldu kardeşimle benim. Toplamda 3 abonemiz var. İnşallah daha sonralarında daha da çok abone olur arkadaşlar. Şimdi böyle mesela bir slime. Şöyle mesela. Gerçekten böyle mesela. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ben patenimi de sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar şimdi slime'ı kutumun içine slime'ı koydum. Ağzını kapattım. Bir kenara slime'ı koydum. Ve hemen patenimi gösterip geldim. Şöyle mesela göstereyim. Az önce evde bir patene bindiğim için arkadaşlar hemen bunları düzleyip geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla şu şekilde. Tamam arkadaşlar. Şöyle mesela bir patinim arkadaşlar. Bunu geçen sene kardeşimle birlikte aldıydım. Kardeşiminki de bu patenle aynı arkadaşlar. Şu şekilde. Eşi de burada. Şöyle basını göstereyim arkadaşlar. Belki arkadaşlar 5 dakika video çekeceğim. Şu anda 18 dakika kadar falan var. Bu 5 dakikada video çekeceğim. Ve gerisinde paten için video çekeceğim arkadaşlar. Bu videoyu YouTube'a attıktan sonra gerisinde çekeceğim, atacağım arkadaşlar yani. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel arkadaşlar. Belki şimdi binebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi patenim öyle. Arkadaşlar sıra biz resmimize dönelim. Evet arkadaşlar bu resim benim 6. sınıflarda ve 5. sınıflardaki şey arkadaşlar. Bu
6. sınıflarda ve 5. sınıflarda Çanakkale Destan resmi diye şeyim vardı arkadaşlar. Oh. Evet arkadaşlar, bugünlük videomun sonuna geldik. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bu videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bunun gibi daha çok videomu gelmesini ve bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar abone olarak beni destekleyebilirsiniz ve bu şekilde videoların gelmesini sağlayabilirsiniz. Mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.